Wid i ɣ-d-yettwalin, anda ma tellam, mreḥba yis-wen, sslam n Rebbi n Nnbi fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen d Lḥaǧ Racid, akken ad d-nawi ɣef kra n temsal i ɣ-yeɛnan di ddunit-agi-nni. Bɣiɣ ad steqsiɣ Lḥaǧ Racid, ad asen-iniɣ lɛeslama-k, mreḥba yis-k, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, sslam Rebbi fell-ak akked igad i ɣ-d-isellen. Lḥaǧ Racid, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ddunit teɛjel. Ddunit teɛjel, teɛjel ɣef yimdanen, tettɣawal, kulci yettɣawal. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yeɛni, lmumen iṣeḥḥan, lmumen iqerrben ar Rebbi, d acu i ilaq ur yestehzay ara deg-s di ddunit, u ad yeɛjel di tifra-ines, ma yezmer ad yefru timsal-agi-nni? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix-nneɣ. Tamezwarut, ilaq ad neɛlem ddunit teɛjel, u nekkni aql-aɣ d inebgawen dagi deg lqaɛa. Sidna Abu Bekr Ṣṣiddiq iqqar-d: ddunit-agi am lemnam, ddunit-agi am targit. Nettɛici di station. D'ailleurs, mi ara yeṭṭes bnadem tameddit ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad tesleḍ lexbar, fulan, akinin, yentaqel ar ṛṛeḥma Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Lmeɛna-ines, fulan yewweḍ leɛfu Rebbi. Ṣafi, linsan ilaq ad ifares tignatin-agi. Mi ara ifares tignatin, iweṣṣa-yaɣ-id ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d lmumen ilaq ad ifares kra n lumur. Lumur, lamer amezwaru ara ifares d ttuba. Ur tt-yettexxir ara bnadem, ur s-iqqar ara azekka ad ẓalleɣ, azekka ad uẓumeɣ, azekka ad xedmeɣ lxir, azekka ad rzuɣ ɣer lwaldin-inu, azekka ad ẓureɣ igad i yi-d-iqerben, xaṭer ur teẓriḍ ara melmi ara k-id-tas lmut, ur teẓriḍ ara ṣṣeḥḥa-agi ma k-tdum neɣ xaṭi. Daymi linsan ilaq ad yesteɣfer, ad d-yawi luḍu iṣeḥḥan, ad iɛeddi lfara'iḍ-ines gar-as akked Sidi Rebbi ɛezza wa jella i t-id-ixelqen, ama d taẓallit, ama d ṣṣiyam n Remḍan, ama d zzakat d leɛcur, ad tt-issiweḍ bnadem ar igellilen i tt-istahellen, yerna aql-aɣ nettɛici dans une société xilla igellilen i yellan, kadalika ama d lumur nniḍen i yetɛellqen gar-as akked lɛibad i wukud yettɛici. Ṣafi, lamer amezwaru d ttuba. Lamer wis sin d ayen umi qqaren qaḍa'u ddayn. Lɛebd isɛan ttalasen-as lɣaci, ilaq ad iɣiwel, ma iwesseɛ-itt Rebbi fell-as, ad itxelleṣ deg dduyun-ines. Ttalasen-ak lɛibad idrimen, ilaq ad truḥeḍ ad ten-teqḍuḍ. Walukan ad txedmeḍ deg wagur ar wagur, ad sen-tettakeḍ cwiya. Xaṭer ur teẓriḍ ara melmi ara k-ikkes Rebbi ṣṣeḥḥa, melmi ara k-ikkes Rebbi ɛezza wa jella tudert. Ma tewwiḍ ddayen ar uẓekka-inek, ad tettuɛettabeḍ deg uẓekka-inek. Surtout ma ur d-teǧǧiḍ ara dderya iṣelḥen ara yeqḍun ddayen-nni. U ddayen-agi, ayagi ara k-ttalasen bnadem, qqaren-as lɛulama imusnawen, mi ara tleḥḥuḍ deg uzal, d ddul, ad tleḥḥuḍ medluleḍ. Mi ara tekkreḍ ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ur k-id-ittas ara yiḍes, axaṭer tettwalaseḍ. U nekkni zik, lɛibad znuzun tiqwirin i wakken ad ixelleṣ ddayen ayen i s-ttalasen lɛibad. Lḥaǧa tis tlata, d ayen umi neqqar tezwiǧu lbikr, yeɛni lamana, yelli-k tameṭṭut, mi ara taweḍ ḥedd rriǧal, seqsan-d lɛibad ad tt-xeḍben, iyesser-d Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella fell-ak lumur, ilaq ad ixtir bnadem. Acu ara yextir bnadem? Ad ixtir tawacult lɛali, ad ixtir axxam lɛali, ad ixtir lɛebd isɛan lexlaq yeṣfan, zeddigen am waman, ad iɣiwel ad izewweǧ yelli-s, ad terr axxam n ddunit, ad tt-iḥeṣṣen, ur tt-ittaǧǧa ara i lfitna. Ur yettexxir ara linsan zzwaǧ n teqcict, xaṭer mazal ur d-tufi ara lxedma, xaṭer mazal teqqar, xaṭer mazal lweqt. Lɛebd ilaq tagnit n lehna ad tt-ifares. Zewweǧ yelli-k, umbeɛd ad tkemmel leqraya. Zewweǧ yelli-k, Ṛebbi ad tt-id-irzeq s lxedma. Ṛebbi yeqqar-d: "إن يكونوا فقراء يغنهم الله عز وجل من فضله." Ma llan d igellilen, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad ten-id-yeɣnu. Idan, tamezwarut d ttuba, tis snat d qaḍa'u ddayn, tis tlata d tezwiǧu lbikr, tis rebɛa d dafnu lmayyit. Ay atmaten, nleḥḥu kamel ar uẓekka. Akken i s-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, yenna-yas: "Ttnaɣen medden ɣef wakal, ur yeẓri ḥedd wi t-ilan. I nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan." Lmeyyet, mi ara yaweḍ leɛfu Ṛebbi, ilaq ad t-nkerrem. Ttekrim-ines, ilaq ad nɣiwel, ad t-nedfen, ad s-nedɛu, u ad nettṣeddiq fell-as, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg yigad umi yeɛfa, ad iɛfu Ṛebbi fell-aɣ ayen iɛeddan, ad iṣleḥ Ṛebbi ayen i d-iteddun. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك, a Lḥaǧ, i wawal-akini i ɣ-d-tewwiḍ. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ akken nwulef di tedwilin i nxeddem, nnaṣa'iḥ ddiniya akkenni d Lḥaǧ Racid, ccix lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Tzemrem ad t-id-testeqsim, ma tebɣam ad d-tessiwlem s tilifun, ad s-nessiweḍ asteqsi ar 07 72 13 88 88, neɣ s ttawil les commentaires n la vidéo-yakini. Melmi d-yewweḍ le commentaire-nni, ad s-nessiweḍ diɣenni, wa ad d-yawi fell-as diɣenni, ad ken-id-iǧaweb. Ula d nekkini, ad wen-iniɣ, neǧǧa-ken di lxir d lehna, ar timlilit.